Hvað finnst þér mér langar að spyrja um hérna trúlausa því að þeir eru alltaf að vera meira áberandi hérna á Íslandi og reyndar út um allan heim. Hafa trúlausir á Íslandi verið að veitast að Nei, alls ekki trúlausingar eða hérna er í raun og veru hafi verið herum bíl stuðningsmenn okkar með því að, að segja að fólk getur á að geta yfka sína trú í fríði. Já. Og nákvæmlega ef maður hugsar um þetta, ég meina Jesús Abraham kom og Jesús og Moses og Muhammed til að tala ekki við trúaða menn, við trúlýsinga og til að tala við þeim og það merkir trúlýsinga fundu þessi trú eftir að hafa tala við Jesú eða Muhammed eða Abraham svo ég meina það allir sko trúin fólk þarf að skilja það að trúin þú getur ekki tróða þetta í hausinn á mann eða hjarta á honum, þetta kemur í hjartanum ef þú vil trúa það þitt mál, ef þú vil ekki trúa það þitt mál líka og það stendur skýrt í Koraninn að þú trúar það þitt mál ef þú trúar ekki það trúlausir eru semst ekki litið á það sem heiðingja í Koraninnum Nei, sko, heiði, það kringumstæðum sem að voru þarna til dæmis eins og ég segi í Mekka Trúvillingar, infidels Já, og það eða trúvillingar eða hvaða nafn sem er að alveg eins og að tala heila stríð sem ekki til í okkar sögu eða í okkar bók sko. Það í raun og veru þar til innstæklingar sem að trúa á Guði skapaði okkar og á allt saman og stjórna allt og sendi hans spáminn og þar til öðrum sem ekki búin að ekki trúa á þessu hlutverki mitt sem muslimi og sem manniska að ég kannski reyna að draga hann með til að njóta þessi flotthet sem ég hef kannski hann er með eitthvað flott ég veit ekki, hann á að reyna það líka en það ekkert þú veist þetta eins og ég segi Guð við getum ekki sýta okkar í stöðu Guðs og ákveða þessi heiðingi, hann rétt dræpur þessi muslimi, hann fer til paradís þessi kristin fer til paradís eða helvíti eða hvað það ég meina þetta ekki okkar hlutverk, það við látum Guð sér það En þannig mann, sko, þú ert sko, já, með mikið umbralindi gagur döðum trúabröðum og greinlega og bara og Nei, ég skal segja þér, ég bókstafstrúamaður Ég alveg bókstafstrúamaður Já, og þú vilt með það. Og ég trúi hvert einasta orð í Koraninn og hvert einasta orð. Meina, en nú til dæmis sjáum við það náttúrulega sko, hluta trúbræðraðina, sko, viðsvegarum heim, sem er náttúrulega, finnst þeir líka vera bókstafstrúamenn? Nei, ég segi ekki bókstafstrúamenn, ég segi bara ofstækisfullir. Já, en þeir eru, þú vilt meina, þeir eru ekkit að fara eftir einu einasta orði sem stendur í Koraninnum og ég eru bara að láta leiða sig í villu vegar í riðjum. Þeir blokka og skilja þetta alveg eins og þeir vilji, alveg eins og marxisma. Já. Ég meina Karl Marx hann setti sína kenningu fyrir mannkyns, hann vildi laga manniskan og gefa réttindi fyrir öðrum, en hvernig var það í Sovjetríkunum til dæmis? Þá var fangar og þá voru drefnir 32 miljónir í hérna undir Stalin og svona, þannig að það sko, þegar þú vil vera neikvæður, þú getur verið neikvæður. Þú er fréttir af múslimum almennt vera neikvæðir það sem byrtist? Þeir mjög neikvæðir, Já. Það ekkert neitt, það alveg eins og það ekkert í þessi íslamiska land, eins og ég segi fimmtung mannkyns, það ekkert fallegt nema bara, ja, eina fréttir dráp og glæp. En hvað finnst þér á þessu til dæmis eins og, já nú erum við að fá þig hér við tala og þú ert að lýsa þessu fyrir okkur svolítið og hérna, en hvernig finnst þér svo til dæmis blöðin að hafa tekið á þessum málum eins og hérna heima, nú sjáum við mikið að fréttum, sko að fréttnar sem við fáum frá múslimaríkjum eru vanlega neikvæða fréttir, stelpa grýtt til bana, einmitt, það er hjúskapabrót, hvernig til dæmis er það sem gerist innan ykkar safnaðar hér á Íslandi, hjúskapabrót? Það er raun og veru hjúskapabrót hérna, samkvæmt Íslam. Það ekkert, þú veist, það á að hérna, slá manni hérna, hvað eitir en beldi eða hvað það eitir, ekki að grýta. Það ekki stendur ekkert eitt einista. En stendur að slá manni með beldi? Já, 8-10 högg fyrir maður og konan. Það stendur í Koraninn? Það stendur í Koraninn. Og þetta, en svo kemur stjórnmálamenn, kannski einhver tók við völdin. Nei, við bara hérna, við berjum ekki fólk við berjum ekki fólk, við hérna, við grítum kannski þessi eða hinn en það er ekki inn hjá ykkur til dæmis þessu hjá ykkur, því ég gerir á fyrir því að þið séu ekki að hýða manneskja 80 sinnum fyrir hjúskapabrót hérna á Íslandi, nei
og ég held að er, sko, þetta sem að losa okkar við það hérna, að fólk, eins og ég segi, fólk trúa í sína hjarta, ég meina það geta allir gert mistökum og allt það og ef að, ég meina, og við segjum Guð miskunnsamur, hvert einasta modna við lesum það ég meina, svona hlutir á því, samfélagið að ákveða ef að þið vilja hafa það bara Já, heiði hann 8-10, ég veit ekki, það getur verið samfélagið, allir eru að sammála einhver vissi hlut. En ég skil segja ykkur að, til dæmis þú heyri ekkert að það einhver kona grýtt í Egyptaland, Sýrlandi, Lebanon, Palestínu, Jordania, í öllum þessum löndum. Þú heyri það kannski Íran hérna, og Somalíu, þar sem ekkert stjórnvöld, þarna einu veru. En byrju, hérna... Leif mér að skilja þetta rétt, hérna, stendur ekkert í Kóraninu grýtingar? Nei, eða, ekkert, þetta í gamla testamenti. Eða heilagt stríð? Það ekkert, jihad, jú, jihad, jihad er, ég skil segja það nafn á kvenmaður, jihad er nafn á kallmaður, jihad er að berjast við sjálfan þig, þegar þú fasta ramadan þá ertu að berjast við sjálfan þig. En jihad sem er Ennum mikið talað það útrýma trúvillingum og breyða það Ísland. Er ekkert í það í Koranin ekki eitt einasta punkt og hann segir, þú veist, ef það ráðast á ekkur, þá það ekkur skilda að verja ekkert trúna og það kallað jihad, að því þú ert að leggja svo mikið á þig, þú ert að missa lífið kannski og allt þetta, en það ekkert í Koranin sem að segir að ég á að ráðast á New York eða einhver annar hérna vegna hans trúabröði eða bara svona styrjöld að ég mér langar að gera það það er ekkert eitt einnist og ég mana öllum sem að skrifa að vísa mig á því sko. Það er hérna stundum þegar tekið og ég sé það sama alltaf þetta sama maskina sem að vinnur hérna í þessi sem að myndi ég segja trú rasistar að þið taka kannski út úr samhengi sko. Það er kannski tvær setningar hlýð við hlýð, þið taka bara hinsetning og sýta það í blöðum og á bloggsíðum svona í Íslam En hérna því að þú sagðir að trúlausir eru raun og eru á sinn hátt eru stuðningsmenn ykkar því að þeir styðja trúfrelsi einmitt, öllum til handa einmitt. Hvað finnst þér þá einmitt í stjórnarskránni að hinn lútersk evangeliska kirkja skulle vera þjóðkirkja Íslands Sko það er raun og veru, ég meina þjóðkirkjan er stofnun af En það er verið að mismuna að trúfélag. Það er að mismuna og það er, finnst mér alveg fáralegt að sýta. Ég meina við erum alveg eins og Íran eða alveg eins og núna Ísraels ríki vil vera gýðingaríki. Mm-hmm. Hvað er heimurinn að breytast í? Bara muslimar segja þetta bara muslimaríki, Ísland lútersk ríki, Ísrael gýðingaríki. Ég meina þetta alveg fáralegasta. Mm-hmm. Að því það getur verið Íslendingur, hann muslimi. Mm-hmm. Hann ekkert lútersk. Nei. Þannig að þetta er mismunin og raun og veru mannréttindabrot. Þetta er mismunin og þetta er raun og veru alveg frá arf í gamla daga þegar kirkjan og þeir bara nenni ekkert að taka þetta og það blandast í það þjóðurinni síka og alls konar rasisma sem að kemur í þetta. Mm-hmm. Það er alveg auglaust fyrir alla held ég sem að vilja skilja þetta að það er landið eign guð og allir hafa rétt til þess og ég held að versta sem að skeiði við heiminum er þessi þjóðlendi þegar það voru að skipta heimurinn í litla portum. Þú sér til dæmis íslamiska lönd, þetta var eitt land, núna þetta 70 eitthvað land, Arabaland var eitt land og núna þetta 23 ríki og allir að berjast innbyrðis og tilla reiðisherrar. En myndirðu þó ekki vilja bjóða þið fram til stjórnlagaþings og leggja áherslu á það að þetta dregið út úr stjórnarskránni? Ég held að nei, ég hef ekkert áhuga á pólitík í raun og veru. Ég persónlega sko finnst mér að eins og ég segi, ef ég er í eitthvað stofnun... Finnst það ekki að múslimar eiga að hafa talsmanni á þessu stjórnlagaþingi? Jú, mér finnst það ekki bara talsmaður að því hann er muslimi, við þarf að leggja eitthvað af okkar. Já. Ef að við getum gert eitthvað þá er hægt náttúrulega að fara í það en ekki bara til að sýta og segja kvota muslimar á að fá ett eða tvú eða eitthvað slíks nei, við erum partur af samfélagið og við allar að vera eins og það og okkar, náttúrulega, okkar áhyggur er alveg eins og bara hvaða áhyggur sem að hver sem er á Íslandi ég meina það er stór hættulegt núna að fara í flugvélið að fara til Írak í heimsókn eða til Afganistan í heimsókn ég þekki Íslendingar sem hafi farið alla þessi leið áður fyrr og þeir koma lífandi og allt í fína lagi sko, áður en þessi hernaðar brolt búin að vera
svona rétt í lokin moskan ykkar sem að þið félagi múslima hafi verið að berjast fyrir að fá hvað stendur þá á hverju strandar það mál? Já, þetta ég skal segja þegar þetta, við vorum að tala dæmi um hérna om hvernig stofnanir skilja ekki öðrum sko. Það við fengum daginn eftir 11 ár við fengum daginn skilaboð frá skipulagsnefnd að þið hefði verið í fund með mannréttindastjóri og þið vísa okkar og segja að við getum fengið lóð hérna en mér skiljir þið að hefum samstarf við hitt hérna félagið menninga setur og ég sagði náttúrulega við erum muslimar en við erum alveg eins og kristin minn, við hefum krossin, við hefum Philadelphia, við hefum Votta Jehova, ég sagði, talaði við Gunnar í krossin, láta hann ganga með Votta Jehova að bygga hús. Og þetta sýnir bara hvernig hugsunahátt að jú, muslimar eru bara þarna svartir eða pólverjar eru þarna held hóp, en við erum einstaklingar. Við erum einstaklingar alveg eins og hvert einstaklingar. Þannig að það búið að finna lóð hann ykkur? Það búið að finna lóð og það núna, en ég neitt, en nú eru bara fleiri en þið hýtuna. Nei, það í raun og veru, það ég við sem að sótti Já, og við sem að búin að vera í barátuna alla tíma, það engin annan umsókn lóð fyrir muslimum. En það átti bara skikja ykkur til að vera með. Til að vera með hinum og við það kemur ekki til greina. Nei. Og ég búin að senda bréf það og aldi. Hvað, koma skattgreiðendur eitthvað að þessari byggingu, að þessari mosku sem þið að tala Nei, við raun og veru, það ábyggilega verður framlög frá einstaklingum. Það ekkert, en ég meina að þetta langt tíma project, sko, þetta við erum svo fáir og við erum ekki ríkt fólk, þannig að það þarf, raun og veru aðstoð frá allara, því þetta verður Íslendingahúsi. Þetta ég meina, það alveg eins og núna armulega hjá okkar, það opið hjá okkar fyrir hver sem hann getur koma og skoða okkar og sýta með okkar og sjá hvernig muslimar byðja og hvernig þið við sinnum okkar trú. Salman Tamimi, formaður félags múslim á Íslandi, vonum að þetta gangi vel hjá okkur og þökkum þér kærlega fyrir komuna í Harmagedon. Takk sumlís.